Chanô pathlapa Krista kha châta. Kha kha pareina ta parao ta, kha kha cha. A byhnâ tao chi ta. Kei ni Beisai, Beisau pali nata pei no kha, da pi ta, bo kau kala ke ta, mi pi cha, mo na si ta ba ta. Ama bie ta pi cha, Zeni Taizao pakhaisa tuapa ta, 6. Zeni Taizao pakhaisa tuapa na châ tahpa châta. Kha kha, vaw rei aw cha, Kei ni Beisai, Beisau pali nata pei no pa, châ 7 ma 3 tawhta ta, vaw rei tei nei la, châ 6 tawhta ta. Kei abei liata siana ta ei châ aw, na ku chapatu aw nata cha hrôbie aw. Mochôpazy mo pabasa aw nata atâpazy atâna tawhta papua awpa nata, zâna rei liata a tyhpazy patâna tawhta papua awpa ta, chyhsazy biehraina châta nata, Zeni Taizy pakhaisatuhpa châta ei châ aw. Mania liata tawhta vaw pai châ cha, Isai Beisau pali nata pei 9 na pa, châ 6 na pa. Isai sau pali nata pei 9 na pa, châ 6 na pa. Ano chata Zakaw hro hei zao padua nawpa nata, Izarei hro liata pabeisapa ta paosa nawpa nata, a sie tawhta na hawh he hmei a châ tahpa a châ. Zeni Taizao pakhaisatuhpa chhao ei châ hra. Kuki liata pachhâna tao thei nawpa ta, tah ta. A bie pathaihpa Mara chô liata bie Khazoh ta thita paona mei aw pi mawh sy. Amen. Zâ kha reina liata a vaw rei hawh ei ta, hriapheihpa Isai cha biehrai zydua a sao pahmôpa, a pachhei thei lâta ama taopa châta, biehrai he bu 60 ta bu 6 aw ta, hriapheihpa Isai châ bu he bei 60 ta bei 6 aw ta, Beisau pali na tawhta a chô lai cha biehrai thiehpa hawh hawh ei ta, pamei-sa ta, chapaina châ ei kha vaw rei chi cha. Sau pali na mania liata, vaw rei pi ta nata, he he Zisu Krista a pao nawpa thâtih khata a rei chi lei cha. Sau pali mania liata khata vaw mei chi la, ei chakaotuhpa, ei duakheipa, ei tleipa, ei palôh ta ei ly ngaitapa moh teh, a chô liata ei thlahpa sa aw na ta, a tah. Cha chakaotuhpa, a duakheipa, a ngaitapa, a palôh liata a pachâ cha, a hawh ma ma tah khiah cha, Zisu Krista châta. Cha cha, Bie Pathaih Pawla ta Kawlawsa bu liata cha, cha bie nonei a chhipa cha, khizaw a aw hna khata ma chhi leina châ he, tahpa ta Pawla ta reih ta. Khazohpa ta Phopa Zisu Krista pachha nawpa ta, a ro chhi lei khataih lei ma, nama hmô tah khiah cha, Athaona châbu bei 3 na pa châ 15 liata khata, Lôrâ hripa nata chanô pa, chanô hmei aw liata kha na mei khiah la, a pie ta ta ria. Chanô nata a pathla lei cha patusa nata, a tahpa ta nata, chanô a lao chi ta, thipadô ta, cha cha pari ta hi hao ta, cha chanô pho cha a phi ngâpa hmô thao kha, a padôsa lei tahpa kha, a rei kha, kha liata khata nama hmô bie. Chavâta Bie Pathaihpa Isai ta, a duakheipa, a chô liata ei lao chachaipa a thlahpa pho ta, cha a thlahpa châ pho ta, khatile ma ta châ pho ta, a thazi haw bie, pano ta haw bie ta. Cha sala kha liata khata nama mei khiah la, cha châ pho ta, a hmei nama mei khiah la, meikhei a chhi leipa na châ bie zy, na ka ti cha. Hlâ pi pi ta, a hmei mei no hra sala, ei pachâtuh na châ. A hmei mei cha, no ko hra sala, keimo pachâtuh aw ta, Khazoh ta, a vaw rao kha cha. Kha vâta ta, kei ta a pie na ta cha pho aw pa cha aw na ta, na ku cha patu aw na ta, cha hrôbie lie aw ta a châ chô aw. Cha na raihriapa cha zohna liata a awpa chapaw he papua la, patâ ta aw he pathla mâ. Cha hropa ta a aw he na ta pathla mâ a hri cha. Cha na ta zohna liata aw he cha liata, zyni taihpa, zydua taihta pakhaisapa ta, thâtihpha chhi aw ta na charu e, tahpa he a vaw rei. Meithaipa râh liata bawpi pathi ta, ma bawpi pathi ta na ta, a mei chapaw lâ sai ta, ma he na mei khei cha. Meituhpa châ bu bei 22 tawh, a rona kha mei lai sila, Pawla ti ni ma ta, zyni dai râh liata, cha khei cha, âmo liata Khazohpa bie pachâpa lai ta thai vaw. A mei chapaw khei ki ngâsâ ta cha cha, a mei chapaw la ta, cha Khazohpa bie cha ma vaw khei khao liata liata, Khazohpa ta zyni dai râh liata pakhy aw ta, Pawla he a châ e, tahpa ta, châpa ta a vaw chi. Meithaipa râh ta, atanoh la, hriapheihpa Isai châ bu reipa, zyni dai râh liata a pakhaisa tuh aw ta, a pachâna ta aw khiahpa ta, bie a dei bie, a paki thei nawpa ta, nâmo hnoh chho phai ba chai ta, zyni dai râh na a phi ba zy, bie Pawla chôta a vaw rei cha. Cha Zisu Krista cha, Apostle no zy nata a châ pachi liata Mathai bei 28 na liata na vaw mei ta vaw rei ta kha, atahmâ na. A paw ta biehneina vâ na pie zydua, meichupa mei pavâsa na zy, cha hropa awpa pathla na zy, a thipa pathuna zy, a tlaipa patâna zy, a hripa papuna mei to thina zydua lia kha, kei ta bie kha, nâmo liata a cha pie ba aw. Nâmo ta phi la, thâtihpha chhi la, Paw ta, Pho Pawpa, Thlahpa Pathaih moh ta, cha mei to thina cha a cha bao la, bie rei ma vaw ta. Hi, thâtihpha ma seipa mission field lâ liata, bao ta no thu ta sai ta, keimo ta ma sei khao tao hi, khata ma ma rei ta kha cha. Nâmo Gautama မြတ်စွာဘုရား nama tah hi, kho ma te ဘုရား nama tah. He a lu bao lu ba, a lu pi no a he lei hi, kho ma te, nâmo ဘုရား nama tah, tahpa he, kei rei tao cha. Âmo cha Gautama မြတ်စွာဘုရားရဲ့ အလောင်းရဲ့ ကိုယ်စားလှယ်, တမန်တော်, keimo lâ cha ma ly châpa. Gautama vypa ta ly châ, ma châ ma ta, cha vypa ta biehneina lâ ma pie ma ta na, ဘုရား ma te ta ဘုန်းကြီး ne, âmo cha ဘုရား ma ta. Kei ta ei châ cha, keimo ta ma Khazohpa ma tahpa Zisu cha, thina pa a pahnie pai na Khazohpa ma tah. Thina pahnie lei a vaw la keimo Khazoh ta ra bie chapaw ta ma tah ne. Thina pahnie pai na hi chapaw na, chapaw pa châ bie Khazohpa na châ tahpa he keimo cha, chavâta Zisu he ဘုရား ma tahpa he châ. Hi ta ei ta phei pa ta ta, ei ta ei ta ma Khazohpa ma tah cha, Rama Krishna ma tah cha ta, cha chapaw cha khi ta liata, Khazohpa na ta ta chapaw la vaw lei ta, keimo hawh ta vaw lai si ta, thi ta, thu hi ko. Gautama မြတ်စွာဘုရား ma tah ngâ ma, a lei kha châ na ta, ma palai khi ngâsâ ma, ma Khazohpa ma tah chi, khizaw lei ta a vaw ta. Cha chai na, chai so ta, so tlai thi lei ta na, ta bu na, ta ria mei ki ba, keimo chô rei ngâ ta ram bi, vaw ta na ne ma chai so ta bai ta, cha vaw ta cha. Cha ta, ta nei hi, cha Gautama cha na, thu hi ta bi, aw ta. Keimo Khazoh cha, a thi ta, a thu hi ba, cha ta, cha ba ta, Khazohpa ta cha ta. Cha a thina nata a thu hi na cha. Khazohpa ta, chapaw ta Khazohpa chô liata, mei a vaw paruna ta, a mei lei ta du bu la na ta, lô ta, a thina cha ta, kha kha la kha ni kha, ti lei ta, ma chu ba. Aw cha Khazohpa cha, chapaw ta, ta, a châ awpa ta, Izarei mei kha, a mei kha Zehôvâ cha keimo ha, ma tah. Cha ma ta zyni daipa zydua ta, zyni daipa ma tah cha, cheipaw a dai leipa no kha ma châ, keimo ta he zyni daipa karu liata ma aw. Kho ma ta ma ta kei cha, Khazoh ta Abarahâ liata, pho châna pa, pabina pa, ngiana pa kha, chapaw no zy cheipaw dai ta. A chi hu la ta, vaw pachâ lei la, a pahnie thai na ta. Chapaw ta, kô hra lei lei ta, cheipaw ma daipa ta, lapinô he ta, pho a sa kha cha, Khazohpa pho ta cha ta, cheipaw kha ma dai la ma. Kho ma ta kei ta, chi, a pathla tupa, chi Chi cha chapaw liata a y lâta, cha chi cha kha deipa pho, chi a châ na va, ngia no ta, chapaw ta du kha, cheipaw ta, nei chei nei dei ta, ama pi tai ta, ama tai la ma châ ta. Cha hawhpa pabiena vâ cheipaw a tai leipa kha cha, kha deipa pho châ vei, tahpa he, âmo ta ama reih châ. Cha khiahta cha nei cha, a hao zao lei ma, kha deipa pho châ ei ta cha, cheipaw ama taipa chapaw ta a hneipa, lapinô chanô ta pho a sa kha, kha deipa pho ama châ la ma. O cha pho no cha, chapaw na vei kha cha, ama pi khai ta, nei chei nei, nei chi ta, cheipaw tai ta, kha deipa pho châ na va, ngia na ma kha ta, ama hnei châ. Cha ta cheipaw a tai lei ta, du kha, kha deipa pho ta ta, ngia na ma taopa châ ta vei. Izarei bei liata, mei thei kha no cha, cheipaw a tai leipa liata, lapinô vawpa lâ ta a vawpa ma aw, khi thai na ta Krika mei liata zao, a zai ta Roma mei liata zao ta, chanô no ta daopa chai ta, cha no cha, ma pho la aw ngi ta, mano cha zu châ no, ma paw kha cheipaw tai khao ma, tahpa ta, zu no he ta kha a pano kei chei ma ei, cha ta nama cha cheipaw tai cha ti, na no chi sa ta, nama cha sai pi ta ta, ma pathli wa na kha, biehrai lei cha, Samari chapaw ma tao cha ta, kha na kha, Samari tao cha, Bama reih ta ma hia ta, kâ piapa, tahna cha, a pathao pazi kha, tahpa, no ma châ. O cha no chu cha, zini tai lei kha ta, ma phei pa cha, cheipaw tai lei rai rai cha, cheipaw tai ta pho a sa rai cha, kha deipa pho châ vei, tahpa ta, Pawla zao he ta, Zu mei zao ta, kha ta, ma ei lai ngâ cha, cheipaw tai na kao kha cha. Izarei mei zao ta cheipaw tai cha, kha deipa pho châ pa ta, cheipaw a tai lei cha, kha deipa pho a châ leipa pa ta. He thâtihpha ta, cheipaw a tai leipa lâ ei ta, he thâtihpha na pathasa lei, tahpa he, kha deipa bie châ. Zisu Krista he, cheipaw a tai leipa lâ liata, pakina ta, Zisu Krista he, châ va châ kha châ. Zisu Krista genealogy he, a châ ta ta, vaw reih khei ta, Zisu ta, Zisu he, Zu chapaw phi châ lei ta, a kâ pia tawhta, a vaw pi va châ na kha, châ ta ta, vaw reih khei châ. Athôhna châ bu liata, mei sâh thôh liata, Zuda lapinô kha, nama reih khei châ. Zuda he, a lapinô pahnei ta, first born pahnei ta, cha first born pa no cha, vaw thi khai ta, a tlai la thôhpa kha he, vaw thi ta. A first no, a mo no Tamari aw ta, cha cha, cha first pa, zeni dai pa, cha ta. Cha cha ne kha ne cha, cha hawti no no, hawti ma no, lapinô cha, ma thi khai pa hi ta. Ma paw chô cha, cha no no, cha mo no cha, pakư la, ta, pakư sa ta. Cha khai hi ta, a lapinô hi thi ha ta. Lapinô thi khai hi ta, a va sa ta, ba khi lai lai ta, a mo no kha, a para kha, vaw hmô ta. Cha vaw hmô ta, o, a para kha, a vaw hmô ta ta. A mo no cha, si hraw no ba, chao fe, a la ta, a para cha, Juda cha, va dao ta. Juda cha, a lapinô thi va ta, ma chi sa ma, papai no ta, cha lai pho no si hraw cha, za hmô na ta, a ze khi o ta, bi vaw ta. Cha no na ta, o, na ze khi khe chi cha, na chô ta hri na ta, na ku fi ka, ama ta na pi cha, a ze khi o chi, pi cha ta. Cha cha, a para va Juda, ku fi di ta, chô ta hri kha, a la ta, cha to cha, ze khi ta. A ri ne ne ta, no, ko ne ta, a mi khi ne ta, Juda o. Na mo no kha, e ho ta pe, tahpa, bie ma vaw ta na ta, Juda hi ha ma, sa ta, kho ma mo no ma, te sa ni ma, ma ra ne pho ya sa khe cha, kho ma ma pho pho pa, pi no cha ta, a o khu ta, ri ha ta, cha, e pho pho cha, pa thi na, ta bi, o ta, pi ta. Cha ta Tamari ta, bie ri cha, cha khe cha, na thi lai che. Cha ta hi, a na le thi ba, pho a na ko ku bi, he, phu di, ni ba na ta, he, chô cha he, mi bi cha ta, a wa ba ta, ko cha ro du la, cha khai ta, na thi mo mo, ta bi ko si ta. Mo mo, cha ro lai cha, a para ba, Juda ta ko cha, o, ki pho mi. Cha, zi di tai ba, to ta, a ba ba cha. Amen, ni ta, na mo me.